Иртнӗ эрнерен пуҫласа Хӗрлӗ лапамра канма май ҫук. Кунта тӗп юсав пуҫланнӑ. Ҫитес 2 ҫулта Хӗрлӗ лапампа кӳлемӗш пӗтӗмӗшле ҫӗнелмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама Раҫҫей, республика тата Шупашкар хыснисенчен укҫа хывса хӑварнӑ. Малалла кайма май ҫук. Кунта ҫӳреме юрамасть. Ҫакӑн евӗр паллӑсем ҫакнине курма пулать паян Шупашкарти Хӗрлӗ лапама аннӑ ҫӗрте. Хӳме хыҫӗнче машина-трактор сасси илтӗнет. Кунта паян асфальт хырса илеҫҫӗ. Ун вырӑнне шыв сиен кӳреймен тата шутарман гранит плитасем хурса тухӗҫ. Кӑҫал Хӗрлӗ лапамра пур коммуникаци тытӑмне те ҫӗнӗрен улӑштараҫҫӗ. Шыв тата каяш пӑрӑхӗсем кунта ҫурӑмӗре яхӑн каялла тунисемех. Шупашкар культурӑна тата туризма аталантарасси федераци проектне хутшӑнни вӗсене ҫӗнетме май парать. Миллиард та 200 миллион тенкӗ. Ҫак нухратпа 3 ҫулта Хӗрлӗ лапам сӑн-сӑпатне улӑштараҫҫӗ. Кунта ҫутӑпа тата кӗвӗпе тапса тӑракан фонтан пулмалла. Ача-пӑчана вылямалли лапампа ҫитӗннисене канмалли вырӑн. Пурин кӑмӑлне те шута илме тӑрӑшнӑ. Велосипедпа ярӑнма юратакансем валли ятарлӑ ҫулсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку проекта тӑвассипе 3 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӑна хулара пурӑнакансен шухӑшне тӗпе хурса йӗркеленӗ. Дорисс пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ку эрнере Краснодарти, Хусанти, Санкт-Петербургри юсав ушкӑнӗсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама темиҫе тапхӑрпа ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал чӳк уйӑхӗччен палӑртнин пӗр тапхӑр пӗтмелле. Вӗсене пурнӑҫлама хыснара 450 миллион тенкӗ каймалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене ҫитес ҫул республика кунӗччен пӗтересшӗн. Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине Хӗрлӗ лапамра кӗтсе илме палӑртаҫҫӗ. 2021 ҫул тӗлне вара кунта пӗтӗмӗшле ӗҫ вӗҫленмелле.